Di tegnit n ṭṭiq i d-yettban werfiq. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ inzi-yaki, ansi d-yella a Dda Lwennas? Qqaren-t akka, inzi-yaki tura yusa-d seg yiwet n tmacahut, ccɣel d tamacahut. Tamacahut-agi tura, yiwen n wergaz d amusnaw. Argaz-agi d amusnaw, yessen. Mačči d menwala. Yesɛa memmi-s ur d-yeffiɣ ara ar ɣur-s. Ur d-yeffiɣ ara ar baba-s-agi. Amek? Lḥaṣul, lɛerc kamel yerra-ten leḥbab-nnes. Xilla leḥbab i yesɛa. Umeɛd baba-s ur t-yeɛǧib ara lḥal akken. Ass-n yenna-yas, yenna-yas, a mmi, yenna-yas, imdanen akka d-yettḥewwisen akka fell-ak kul lweqt, yenna-yas, mačči akka i xeddmen medden leḥbab. Yenna-yas, bezzaf, wah, a baba, yenna-yas, ḥemmlen-iyi, nekkini ḥemmel d amusnaw, ḥemmlen-iyi lɣaci, yenna-yas, nniɣ-ak, nniɣ-ak bezzaf, mačči akka i xeddmen leḥbab medden. Yettzuxxu s leḥbab-nnes. Yettzuxxu, lmeɛna ccɣel, ata wamek. Umeɛd baba-s-nni yebɣa ad t-ijerreb. Yebɣa ad t-ijerreb, ad s-d-yessebyen, yeɛni, belli leḥbab n ukexkax d ukellex. Ata wamek. Amek yexdem baba-s-nni? Iruḥ, yesɛa ikerri, yezla-t. Yezla ikerri-nni, memmi-s-nni ur yeɛlim ara. Yezla ikerri, iselx-it, iṣeggem-it akk. Yeǧǧa-t ami yekkaw, umbeɛd yiwi-t-id ar wexxam, iɣumm-it akka s lyidra, yeksel-it s lyidra akka, ccɣel n lmeyyet. Umbeɛd, azekka-yen deg yiḍ, yenna-yas, ḥeqqa, a mmi, iḍ azeryin, atan usan-d lxuyan ar ɣur-i, ur k-ttessikiɣ ara, usan-d lxuyan ar ɣur-neɣ, yenna-yas, wtiɣ yiwen, nɣiɣ-t. Yenna-yas, tura ad truḥeḍ, leḥbab-agi-inek, yenna-yas, ruḥ ar umezwaru. Yenna-yas, win tḥemmleḍ d amezwaru, ad d-nini. Yenna-yas, atan baba, kecmen-aneɣ-d lxuyan iḍ azeryin, yewta yiwen yenɣa-t, yenna-yas, arwaḥ tura, yenna-yas, madam ad d-yali wass, ad t-nawi, ad s-nḥekker amkan, anda ad t-neffer. Yeɛni, ɛawen-it taluft-agi. Yenna-yas, maɛlih, iruḥ memmi-s-nni. Iruḥ, aḥbib amezwaru, aḥbib amezwaru d win i yerra, yeɛni, ccɣel ad s-d-yerren di service. Yenna-yas, ay aḥbib, atan kecmen-aneɣ-d lxuyan iḍ azerna uxxam, yenna-yas, baba yewta yiwen, yenɣa-t. Yenna-yas, tura ad tas-d ad tɛawneḍ, ad nruḥ ad s-nexdem, yenna-yas, aẓekka, ad t-nɣum. D lxelq n Ṛebbi, yenna-yas, ad t-nɣum. Amek, yenna-yas, ṭebbret iqerray-nwen. Yenna-yas, ruḥ xḍu-yi. Tenɣam-t, yenɣa-t, ṭebber aqerruy-nnek. Yuɣal ar wayeḍ kif kif, yekka-d akk i leḥbab-nni-ines. Yiwen ur s-d-yerran ara service. Yuɣal-d mbeɛd ar baba-s-nni, yenna-yas, a baba, yenna-yas, agil ad d-ddun. Yenna-yas, nniɣ-ak a mmi. Yenna-yas, nekkini sɛiɣ sin leḥbab kan. Yenna-yas, ad k-ceyyɛeɣ ar umezwaru, yenna-yas, c'est pas la peine wis sin. Ruḥ tura, yenna-yas, atan baba. Yenna-yas, iweṣṣa-d ɣur-k baba. Yenna-yas, kecmen-d lxuyan ɣur-neɣ iḍ azeryin. Yenna-yas, tura atan yewta yiwen yenɣa-t. Yenna-yas, yenna-yak, arwaḥ ad tɛawneḍ. Yenna-yas, arwaḥ ad s-nexdem aẓekka, ad t-nɣum, madam ad d-yali wass. Maɛlih a mmi, yenna-yas, maɛlih, irfed-d tamekḥelt, yerra-tt-id ɣef tayet-nnes, yenna-yas, yallah. Iruḥ. Bla kukru. Bla kukru, bla ttxemmim, bla. Ikcem-d ar uxxam, s lxir, am s lxir fell-awen, lḥaṣul-a, yenna-yas, anida-t akka umcum-agi, yenna-yas, yeṭṭef timekḥelt, yenna-yas, ad s-kemmleɣ, yenna-yas, mazal ad s-kemmleɣ. Ala, yenna-yas, ur ttkemmil-as ara, yenna-yas, ḥekker kan ma tɛeqleḍ, ma balak ad tessneḍ neɣ acu. Dɣa yexdem-as-d akka i lyidra-nni, aqra yufa d ikerri. Yenna-yas, amek ad tmesxireḍ fell-i d wakka, d lxayel akka teqqareḍ akka, yenna-yas, a wlidi, mačči d amesxar. Yenna-yas, ad jerribeɣ memmi-agi, yenna-yas, beggneɣ-as-d lberhan. Voilà. Wala d leḥbab n ṣṣeḥ. Tanemmirt tameqqrant a Dda Lwennas, ṣaḥit. D taḥkayt yesɛan lmeɛna s waṭas. Bien sûr, bien, aql-aneɣ ad tt-nesɛac déjà lweqt-agi. Qqaren win yessuguten deg iḥbiben ur yettaf win n tmeddit. Ulac a wlidi, ulac. Tanemmirt tameqqrant a Dda Lwennas, ad iɛin Ṛebbi deg wayen txeddmeḍ. Ḥerz-it, ad k-yeḥrez.